Diabo. Wow, wow. Katawan na talaga makita na kapat. Sandal mo. Tat kanda may kaidot tiyo mabatuy akamun usar sandal. Tatem gagayong-gayong may luluko yang ani. Italak itong baba na hoy. Itak kayang ay. Oh my God. Ibangad mo ito ini Adam. Ibangad mo. Hmm. Yes. Wow, kay Kali. Hindi bibig mo nakatapos dito. Takumbir. Hindi muna. Nanan huking. Di ay di pinod ko danong. Summer. Yan nga. I-post ko. Yan. Tapos adi bayam inaada man no ta umayak di. Malay atak adi. Oh adadan. Ano? Kunko ko dano adi. Siyempre, beto pa yung disipli. Tanong ngayon at kung bahol na pa man. Tumot to. Guli po yung kung odonan niya. Right? Yeah, Virgin Mary. Dapat punto, unti lubok. Lubok mo muna eh. Kaya makayat ayan ara na ay. Daddy on pinadi ang ani ni Piangit. Hmm.